Nah, ini setelah dibersihkan sudah bersih, debu-debunya udah bersih. Ini juga udah nginclong. Terus ini dikasih tambahan pasta pendingin. Nah, ini kita cari dulu pendingin pastanya mana ya. Oke, ini pastanya. Nah, sini kita kasih pasta. Nah, udah. Terus misalnya gimana ya? Aku ribet ya. Ini salah misalnya. Terus kita pasang kipasnya. Ini aku nggak bisa terang. Ini kamera udah matiin dulu deh. Nah, oke, ini setelah dipasang seperti ini, tinggal kita lanjut pasang RAM. Bentar, aku tak nyari RAM-nya dulu, bentar, nyari kanibalan RAM, tunggu ya. Nah, ini udah dapat kanibalan RAM. Oke, kita tinggal pasang. Posisinya seperti ini tuh, ada yang pinnya panjang di sebelah kanan, pinnya pendek sebelah kiri. Tekan dua-duanya sampai bunyi klik. Nah, udah, pastikan sininya ngunci, terus sininya juga ngunci. Kalau udah, tinggal kita coba testing, nyalain. Ayo kita nyalain. Oh, sepertinya nggak cocok nih RAM-nya. Oke, kita coba ganti dulu, cari RAM yang lain. Alhamdulillah, setelah kita coba mencari-cari, ternyata ini memang nggak cocok ini RAM-nya. Kita ganti sama yang tadi nyari lagi. Sekarang dipasang dua, satu 4 GB, satunya 4 GB, jadi total 8 GB. 8 GB. Set. Oke, sip.